Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Miftah babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur kita seberataan, melimpahkan kesehatan, keafiatan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis taklim kita ini yang sebelumnya sempat kita liburkan kurang lebih tiga kali pertemuan. Namun, insya Allah, himmah atau semangat kita untuk terus menuntut ilmu tetap berkobar dan terus bersemangat. Amin ya rabbal alamin. Kitab kita Asy-Syaraful Bahi, pertemuan terakhir masih seputar ucapan-ucapan atau nasihat-nasihat Al-Imam Al-Habib Abdurrahman As-Segaf bin Muhammad Maulad Dawilah. Pertemuan terakhir kita sedikit membaca biografi atau manaqib daripada Imam Abdurrahman As-Segaf. Beliau salah seorang wali besar di Tarim Hadramaut yang bahkan disebut seluruh anak laki-laki dari Imam Abdurrahman As-Segaf ini menggapai derajat qutbiyah. Sabarataan anak Al-Habib Abdurrahman As-Segaf ini lakiannya menggapai kedudukan wali kutub, disebut dalam manaqib. Sampai kita kepada ucapan sidin, qala an-nasu kulluhum fuqara'u ilal ilmi. An-nas kulluhum fuqara ilal ilmi. Wal ilmu faqirun ilal amali. Wal amalu muhtajun ilal aqli. Wal aqlu faqirun ila taufiq. Berkata Al-Imam Abdurrahman As-Segaf, "An-nas kulluhum fuqara ilal ilmi." Ujar sidin, manusia itu semuanya, manusia itu semuanya membutuhkan ilmu. Manusia itu semuanya berhajat kepada ilmu. Wal ilmu faqirun ilal amal. Dan ilmu itu sendiri membutuhkan pada pengamalan. Ilmu itu sendiri berhajat kepada pengamalan. Wal amalu muhtajun ilal aqli. Dan amal itu sendiri berhajat kepada akal. Amal itu sendiri berhajat kepada akal. Artinya membutuhkan akal. Wal aqlu faqirun ila taufiq. Dan akal itu sendiri membutuhkan kepada taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akal itu sendiri membutuhkan kepada taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayapa maksudnya? An-nas kulluhum fuqara ilal ilmi. Yang pertama, ujar sidin, manusia itu seberataan bahajat kepada ilmu. Manusia itu membutuhkan ilmu. Manusia itu bergantung pada ilmu. Kita barataan ini harus ada ilmu untuk salamat di akhirat. Khususnya ilmu urusan keagamaan. Pian handak baudu, cara berwudu yang bujur, yang benar kaya apa, ada ilmunya. Kada kawa sing basahi muha, tangan, batis, bebarang kaitu aja. Tanpa mangatahui batasan wajib, pabila baniat, dan bagian mana aja nang wajib dibasuh. Kada tahu inya. Sehingga manusia bahajat pada ilmu. Kalau handak bujur wudu, balajar ilmunya. Sumbahyang, salat tuh. Kada kawa umpat-umpatan wara kita. Jadi makmum di belakang imam, urang ruku umpat ruku, urang i'tidal umpat i'tidal, urang duduk tasyahud duduk tasyahud, nang dibaca kada tahu, gerakan aja nya umpatinya. Kada ada ilmunya. Kada tahu mana nang rukun, mana rukun qauli, rukun bacaan nang wajib, kada tahu. Maumpati gerakan imam aja, kada sah. Harus balajar ilmunya. Rukun salat ada 17. Apa itu tuma'ninah? Belajar dulu. Pian urusan dunia nih, naik kendaraan contohnya. Sebelumnya belum bisa pian naik kendaraan sepeda motor. Langsung manjapai, maingkuti, handak menjalanakan. Kada tahu sebelah kanan itu, stang kanan itulah letak gas. Bagian bawah kiri batis itu di situ persneling giginya kendaraan laki nih. Kada tahu bahwa inya bemasin, masin butuh kepada minyak, minyak habis kada jalan. Kada tahu inya fungsi-fungsi tombol, langsung bebuat. Kada ada ilmu cara menaiki kendaraan, kada kawa. Ujung-ujungnya tiang listrik mana lah kena bengkok. Kada beilmu tentang cara naik kendaraan. Itu urusan dunia nih. Begitu pula urusan agama, ada ilmu. Ada tata cara. Nang mana tata cara itulah nang disebut Cara beriman kepada Allah, bertauhid yang bujur, ada ilmunya. Belajar sifat 20, paham, kada kawa sekadar umum aja. Bisa baguyang di tengah jalan keimanannya. Kenapa? Kada mantap, kada nahap belajar ilmu tauhid. Makanya jar Imam Abdurrahman As-Segaf, "An-nas kulluhum fuqara ilal ilmi." Manusia barataan tu bahajat pada ilmu. Diciptakan otak itu memang hardware gasan manampung ilmu. Diciptakan telinga, mata sebagai media untuk meresap ilmu. Ditampung oleh ingatan, diingat, jadilah ilmu tu pada diri. "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man arada al akhirata fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Ujar Imam Syafi'i, siapa orang yang handak dapat dunia, wajib dengan ilmu. Siapa orang yang handak nyaman di akhirat, wajib pakai ilmu jua. Barang siapa nang handak nyaman kedua-duanya, dunia akhirat, wajib pakai ilmu jua, harus beilmu. Pian handak lancar urusan begawi, bekerja. Contoh, pian gawian pian di perusahaan bagian blasting, bagian meledakakan lahan contohnya. Kadada ilmunya, panggal tangan. Pacah hancur awak. Atau pian begawi urusan perbengkelan, kadada ilmunya, tahambur ka lahar urang. Kada belajar ilmu. Handak dunia harus dengan ilmu. Ada materinya, yaitu ilmu. Yang handak akhirat, ilmu jua, jar Imam Syafi'i. Belajar di majlis taklim. Belajar dengan para alim ulama, para habaib. Duduk betah di majlis ilmu kalau handak akhirat. Duduk betah mendengar penjelasan ilmu kalau handak nyaman di akhirat. Wa man aradahuma, siapa nang handak keduanya, tatap fa alaihi bil ilmi. Kuncinya dengan ilmu, jar Imam Syafi'i. Lalu jar Habib Abdurrahman As-Segaf, "Wal ilmu faqirun ilal amal." Kita nih hajat kepada ilmu, membutuhkan ilmu. Kalau sudah beilmu, ilmu itu bahajat kepada pengamalan pulang. Sudah tahu ilmunya, amalakan. Khususnya yang fardu-fardu. Pian tahu ilmunya bahwasanya salat lima waktu tiang agama. "Wa man tarakaha faqad hadamad din," jar Nabi. Siapa orang nang kada manggawi salat lima waktu, inya bagaikan marubuhakan agamanya surang. Tahu dah ilmunya, belajar dah. Mendengar dah alim ulama menyampaikan. Sudah tahu salat lima waktu tiang agama, ilmunya ada di dada, di hafalan, di ingatan, kada digawinya, kada diamalakannya, kada cukup. Ilmu membutuhkan pada amal pulang. Sudah tahu ini wajib, tatap kada diamalkannya, bahaya. Sama ketika pian belajar ilmu tentang hal-hal yang haram. Haram memakan ini, haram meminum ini, Haram mengkonsumsi minuman keras, contohnya. Tahu ilmunya itu haram, merusak. Tatap menggawi, berarti ilmunya kada diamala. Bebiniannya tahu batasan aurat. Wajib menutup rambut di hadapan laki-laki bukan mahram. Tahu dahsyat siksa nang disiapakan bagi bebinian nang rancak membuka aurat. Mendengar alim ulama menyampaikan ancaman bebinian nang membuka aurat. Tatap aja kada sing jilbaban di tangah jalan dilihat lakian lain. Ilmunya ada kada digawi, sama. Luput. Wal ilmu faqirun ilal amal. Ilmu itu bahajat kepada amal. Ilmu itu bahajat pada pengamalan. Wal amal muhtajun ilal aqli pulang. Beilmu sudah, meamalakan sudah. Amal itu sendiri bahajat kepada akal pulang. Akal di sini artinya inya mengontrol hatinya dengan akalnya. Ketika menggawi ketaatan, hatinya itu semata mengikhlaskan amalnya karena Allah. Itu akal nang mengatur. Ilmu sudah, amal menggawi akan ilmu sudah. Ketika menggawi amal tadi, akal yang berperan untuk ikhlas dalam pengerjaan amal. Akal nang berperan menjadi amal tu kena diterima atau kada. Ketika mengangkat takbir salat, Allahu Akbar, mintuha meitihi. Nyaman aku menjadi menantu nang paling alim. Parai, akalnya kada kawa mengontrol hatinya untuk ikhlas kepada Allah. Ketika ada atasan taumbai sumbahyang di masjid, bos tapaumbai bejumat di higa sorang. Wah, Allah. Allahu Akbar. Sami Allah. Khusyuk banar. Sakira bos, "Wah, alim nih anak buahku. Isuk naik jabatan." Tu akal nang mengontrol tuh. Ilmu ada, mengamalkan sudah, tapi hati ke sana kamari masih. Nah, jar. Maharap bos memuji. Naik jabatan kena nih, alim pang. Takbir paling fasih. Allah. Tu akal berperan tuh. Makanya tadi pulang, amal bahajat kepada akal. Wal aqlu faqirun ila taufik. Terakhir puncaknya, akal kita sendiri bergantung dan berhajat kepada taufik dari Allah. Apa yang dimaksud taufik dari Allah? Taufik itu adalah khalqu qudrati ta'ah fil abdi. Manakala Allah memberikan kemudahan pada seorang hamba untuk beramal dan ikhlas, itulah taufik dari Allah. Kada kawa kita bertopang kepada kekuatan kita sorang, itu intinya. Jaka kada aku nang mengontrol akalku, kada ikhlas aku menggawi, luput jua. Akal itu bahajat bujur membutuhakan kepada taufik dari Allah. Apa taufik? Pembukaan-pembukaan dari Allah. Peluang-peluang berbuat taat dari Allah. Jalan nang Allah permudah agar kita bujur dalam beramal. Kada kawa kita kekuatan kita sorang, kita tetap bergantung kepada taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga disebut di dalam beberapa kitab, ketika sudah beramal, Ketika sudah bujur-bujur mengamalkan ilmu dan mengamalkannya, jangan memandang pada diri sorang. Aku ni nang mampu berbuat taat. Aku sorang ni, jaka kada aku bangun, kada kawa tegawi tahajud. Aku sorang nang melawan nafsuku. Salah. Tapi kembalikan ketika berbuat taat kepada Allah. Jaka kada karena taufik dari Allah, kada tegawi aku tahajud ni. Nah, tu bujur. Jaka kada karena taufik dari Allah, kada tatulak aku ke masjid. Jaka kada karena taufik dari Allah, kada tatulak aku ke majlis. Kakawanan yang lain asyik dengan dunianya, aku kawa duduk di majlis. Jaka kada taufik dari Allah, kada tergiring aku ke sini. Mengembalikan amal perbuatan baik pada Allah, ini baru bujur. Kita jaka kada karena kemudahan dari Allah, yaitu taufik tadi, kada kawa tegawi amal soleh. Nang membukaakan kemudahan-kemudahan sehingga kita kawa baamal, itu taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan memandang pada kekuatan diri ketika baamal baik. Paham lah kira-kira? La ilaha illallah. Lalu selanjutnya ujar Imam Abdurrahman As-Segaf. Qala, "Kullu ilmin bila amalin batilun. Wa kullu ilmin wa amalin bila niyatin habaun. Wa kullu ilmin wa amalin wa niyatin bila sunnatin mardudun. Wa kullu ilmin wa amalin wa niyatin wa sunnatin bila wara'in khusranun. Yukhafu min sahibihi indal muwazanati wal qisasi dhahabuhu." Ulun ulang bacanya. "Kullu ilmin bila amalin batilun. Wa kullu ilmin wa amalin bila niyatin habaun. Wa kullu ilmin wa amalin wa niyatin bila sunnatin mardudun. Wa kullu ilmin wa amalin wa niyatin wa sunnatin bila wara'in khusranun yukhafu min sahibihi inda muwazanati wal qisasi dhahabuhu." La ilaha illallah. Selanjutnya ujar Imam Abdurrahman As-Segaf, "Kullu ilmin bila amal batilun." Setiap ilmu tanpa pengamalan maka batil. Salah. Setiap ilmu tanpa pengamalan batilun, batal atau salah. Wa kullu ilmin wa amalin bila niyatin habaun. Setiap ilmu dan amal, artinya sudah ilmu, sudah amal, bila niyatin, tanpa ada keikhlasan, tanpa ada niat yang tulus, haba, sia-sia, bagai debu yang beterbangan, sia-sia. Ilmu sudah, diamalkan sudah, tapi kadada unsur ikhlas. Haba, sia-sia, debu yang beterbangan. Wa kullu ilmin wa amalin wa niyatin bila sunnatin mardud. Setiap ilmu dan amal dan keikhlasan tanpa sunnah Nabi, tanpa melalui ajaran Nabi, sunnah sini ajaran, tanpa melalui ajaran Nabi, mardud, tertolak. Ilmu sudah, amal sudah, ikhlas sudah, tapi cara ibadahnya kada sesuai syariat Nabi, mardud, tertolak. Itu maksudnya bila sunnah. Yang terakhir, kullu ilmin wa amalin wa niyatin wa sunnatin bila wara'in khusranun. Setiap ilmu dan amal dan keikhlasan sesuai ajaran Nabi sudah, tapi tanpa kehati-hatian, tanpa sifat wara, tanpa sifat hati-hati, khusranun adalah satu kerugian. Setiap ilmu, amal sesuai ikhlas dan sesuai ajaran Nabi sudah, tapi tanpa kehati-hatian, sifat wara. Wara. Khusran itu kerugian semata. Yukhaf min sahibihi inda muwazanati wal qisas dhahabuhu. Ditakutkan dari orang tersebut, ditakutkan dari orang tersebut amal perbuatannya sia-sia ketika ditimbang dan dimintai pertanggungjawaban. Ditakutkan dari orang tersebut, amal perbuatannya sia-sia ketika ditimbang dan dimintai pertanggungjawaban. La ilaha illallah. Nah, ini pulang Imam Abdurrahman Assegaf memberi nasihat kepada kita konsep dalam beribadah. Yang pertama paling dasar, ilmu tanpa diamalkan batil, jar sidin. Artinya kalau sudah belajar, amalakan. Kemudian pulang tingkat kedua, ilmu sudah diamalkan sudah, tapi kada ikhlas, kadada niat nang tulus. Haba, debu nang beterbangan, sia-sia. Ilmu sudah, amal sudah, tapi ria, maharap pujian makhluk, pandangan manusia dan yang lain. Haba, debu nitu, kurang. Kada pas, salah masih. Di atas itu lagi, ilmu sudah, amal sudah, ikhlas sudah, tapi kada sesuai ajaran Nabi. Mardud, tertolak. Contoh apa? Sebuting ja contoh. Inya tahu ilmunya puasa Ramadan wajib. Inya pun besahur dan puasa. Ilmunya sudah, amalnya sudah. Ikhlas karena Allah puasanya, bukan karena sasuruhan urang, bukan karena takutan dimamai, tapi puasa karena Allah. Sudah tiga nih. Ilmu, amal, ikhlas sudah. Tapi ketika azan maghrib, inya kada handak buka. Aku buka pas isya aja, jarnya. Karena semakin aku balambat, semakin aku menunjukkan aku kuat. Wo, koyo ikam. Nah, ini ketika inya melambat-lambatkan berbuka padahal sudah azan maghrib, itu bila sunnatin, amalnya kada sesuai sasuruhan Nabi. Nabi menyuruh malah kalau sudah yakin maghrib, segera berbuka. Inya kada handak, aku kuat. Anu, kanyang masih. Kena aja bah tarawih, jar buh. Rupanya besahur ampat piring. Sudah ilmu, amal, ikhlas, tapi menyelisihi aturan Nabi. Nabi menyuruhakan kalau sudah yakin azan maghrib, segera berbuka. Inya meundur-undur, piragah kuat, mardud, amalnya tertolak. Harus sesuai sesuruhan Nabi. Jangan pakai kepala ikam mengatur ibadah. Ada nasnya, ada dasarnya harus. Landasannya apa? Terakhir pulang, ilmu sudah, amal sudah, ikhlas sudah, sesuai ajaran Nabi sudah. Tapi kadada sifat wara, kadada sifat hati-hati, rugi masih, jar Habib Abdurrahman Segaf. Kayapa sifat wara? Ulun beri contoh sifat wara ulama terdahulu. Hukiya anna Syekh Aba Ishaq Asy-Syirazi rahimahullah dakhala yauman masjidan liyakul ta'aman ala adatihi. Fanasiya fihi dinaran fadzakarahu fi thariq faraja'a fawajadahu. Fafakkara sa'atan wa qala rubbama waqa'a hadha dinaru min ghairi fatarakahu wa lam yamussahu. Ini sifat wara nih gambarannya. Dahulu ada Imam Asy-Syirazi, ulama besar madhab Syafi'i fikih. Salah satu karangan sidin kitab Al-Muhadzab. Ada jua kitab At-Tanbih. Ada jua kitab Al-Luma' dalam usul fikih. Imam Abu Ishaq Asy-Syirazi ini suatu hari sidin masuk ke masjid. Kebiasaan sidin di masjid itu sidin makan di situ. Ibadah sambil membawa roti kaitu makan. Tuntung sidin ibadah dari masjid, bulik ke rumah, bulik ke arah rumah, di tengah jalan kaingatan, ada duitku tertinggal di masjid 1 dinar, jar sidin. Tagugur ketika lagi di masjid 1 dinar itu kurang lebih duit kita wahini 3 jutaan lebih bisa. Karena dinar itu emas, kepingan emas dinar itu. Bahkan menurut Syekh Yusuf Al-Qaradawi, 1 dinar itu kurang lebih 4,25 gram emas. Artinya anggap 4 jutaan 1 dinar. Banyakkah sedikit itu? 4 juta banyak sedikit? Di atas gaji rata-rata Kabupaten Tabalong. Iyalah. Banyak 1 dinar. Sidin di masjid ibadah sambil makan roti, tuntung ibadah bulik jauh di tengah jalan, dilihat di dompet, nah, 1 dinar hilang, tagugur di masjid pasti. Bebulik sidin ke masjid. Fawajadahu, ketika sampai di masjid, di titik sudut tempat sidin ibadah dan duduk, ada 1 dinar tadi. 4 jutaan duit kita ingatakan. Ketika sidin handak ambil duit 1 dinar tadi, fafakkara, sidin langsung stop, berhenti berpikir. Jangan-jangan 1 dinar ini duit urang. Urang lain nang sama tagugur jua di tempat nang sama. Akhirnya ditinggal oleh sidin dan kada disentuh sama sekali. Ini wara. Paham lah, pian? Sidin di satu sudut masjid nih tempat ibadah sambil makan, tagugur situ duit, 4 juta duit kita anggap. Tulak sidin bulik ke arah rumah. Sakalinya merasa kehilangan, bebulik ke masjid. Di situ kan ada jeda tuh, kekosongan. 1 Sidin kada tahu apa nang terjadi di masjid tuh. Menit-menit nang terlewat. Bebulik handak mengambil 1 dinar tadi, ada memang 1 dinar tegugur tepat di lokasi sidin ibadah. Ketika handak maambil, sidin bepikir, "Jangan-jangan ini 1 dinar urang nang tegugur. Lain hakku. Kalau kuambil, taambil hak urang." Ditinggal oleh sidin bulik. Kada disentuh 1 dinar tadi. Itu wara. Padahal pasti duit sidin. Duit siapa lagi? Tapi karena ada kekosongan nang sidin kada tahu kejadian apa aslinya, sidin anggap ni duit urang. Karena dengan ditinggal lebih hati-hati, bisa jadi hak urang, temakan hak urang kena. Tinggal sidin 4 juta loh. Kira-kira mun pian kaya itu kaya apa? Umpat betakun. Jangan tertawa, ini wara. Pian nih tulak ke pasar membawa duit sejuta aja. Sejuta. Aduh, 4 juta kebanyakan. Tececer di parak urang bejual iwak. Pian yakin tececer situ, setelah bulik, nah, tececer sejuta. Bebulik ada sejuta tadi. Maambil kada pian? Amun masih ada. Nah, di situlah wara tadi contohnya, hati-hati. Ulama salaf kada mau, bisa jadi duit urang lain nang tegugur sejuta. Mun kita tececer sejuta nih, bebulik kita, sekalinya ada 2 juta. Mantap. Astagfirullah. Nah, nyata duit sorang sejuta tececer, ada 2 juta. Maambil kedua jutanya. Bonus nih dari Allah. Terima kasih Allah. Bodoh. Iya. Hak urang. Nah, kaya itu wara itu gambarannya. La ilaha illallah. Meninggalkan sesuatu yang samar demi kehalalan yang 100%. Padahal 1 dinar tadi duit sidin, duit siapa lagi? Lokasinya itu, tempatnya di situ, jumlahnya sedinar, sekepeng emas. Kada sidin ambil. Kalu pina ni duit urang lain nang tegugur di sidin. Tinggal sidin. Ini wara. La ilaha illallah. Gambaran lain dari wara, kada mau memakan hidangan dari tuan rumah nang gawiannya banyak menggawi yang syubhat. Nah, ini banyak ulama kita di Banjar pun banyak mempraktekkan. Manakala sahibul bait yang meundang gawiannya kada karuan, katahuan ada praktek-praktek muamalah yang haram digawinya, riba dan sebagainya. Diundang tahlilan di situ. Tuan guru ini, sidin tahu gawian tuan rumah. Umpat betahlilan mendoakan sampai kepada tuntung sesi makan, kada umpat makan. Alasan sakit parut dan sebagainya. Kenapa? Kalau pina memakan makanan yang ditukar dari gajih nang syubhat. Itu wara ngarannya. Hati-hati. Ilmu, amal, ikhlas, sesuai ajaran Nabi. Kalau kadada sifat nang hati-hati kaya ini kita, rugi masih. Masih dicemaskan hilang amal ibadah kita hari kiamat, di hari ditimbang amal dan dimintai pertanggungjawaban. Urusan harta-harta urang banyak nih harus hati-hati. Khususnya pian-pian nang begawi sebagai pegawai. Ulun peringati itu. Kalau itu harta urang banyak, harta pemerintah, di luar daripada hak pian, dari gajih pian, jangan dimacam-macami, hati-hati. Harus sifat wara kita. Jangan dimakanakan anak bini nang kaya itu. Ya jadinya akhlak amburadul, anak bini rusak. Kenapa? Kadada sifat wara, hati-hati. Urusan pemakan dan yang lain. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan Allah istiqamahkan kita duduk di majelis ilmu. Mudah-mudahan Allah berikan taufik, kemudahan bagi kita mengamalkan apa yang kita pelajari. Amin ya rabbal alamin. Sedikit ulun ingatkan, majelis kita mulai itu jam 8.15. Ulun sudah mulai baca tawasul. Jadi usahakan pertemuan akan datang jam 8.15 atau lewat sedikit sudah ada di tempat. Sekira tuntungnya pun sungsung kita 9.30 pas. Mudah-mudahan apa nang dikaji hari ini bujur-bujur bermanfaat. Amin ya rabbal alamin.